Байрай, мӕ хӕлар, нӕ алӕвӕрд судзаг ӕвзаг, судзаг ӕвзаг цӕмӕн ме взаг цӕвзыйы хуызон судзаг кӕй у, бӕргӕ тынг мӕ фӕндид, фӕлӕ фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, не взаг ӕгӕр кӕй ӕрмӕгуыр и, мӕ уый тыххӕй дӕр ма ӕгӕр судзаг уавӕры кӕй бахаудта, уый тыххӕй. Абон райстон Боситы Бароны хъуыстгонд роман «Саст рӕхыс». Боситы Барон цӕмӕдӕр афтӕ рауадмӕ, уымӕй размӕ йын йӕ сфӕлдыстадон бынтӕм нӕ фӕкомкоммӕ дӕн ӕмӕ тынг дис дӕр бакодтон, цин дӕр бакодтон, уый тыххӕй ма ныр Боситы Барон у мӕ уарзон прозаиктӕй иу. Ӕз иу раздӕр афтӕ дӕр ма дзырдтон, ӕвӕццӕгӕн, уый ӕгӕр авнӕлдтон, фӕлӕ мӕ афтӕ дӕр загътон, зӕгъын, поэттӕ нӕм бирӕ, фӕлӕ прозаиктӕй ӕрмӕст Коцойты Арсен фесгуыхти. Ныр Боситы Бароны саст рӕхыс куы бахастан, уӕд афтӕ никуал зӕгъдзӕн, уый тыххӕй мӕ дыууӕ кӕм и, уым, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр дӕр уыдзӕнис. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ирон ӕвзагӕй мӕ куы фарстӕуа уыдаид, мӕ мӕ исчи афтӕ куы загътаид, та дзырдтӕ зонӕм, фӕлӕ сӕ арӕх уырыссаг ӕвзаджы канонтӕм гӕсгӕ пайда кӕнӕм. Хъуыдыйады арӕзтӕн уырыссаг ӕвзаджы хуызон ӕрмӕстдӕр дзы ирон дзырдтӕ дзурӕм, мӕхимӕ дӕр ис ахӕм аипп, мӕ ма зӕгъ дӕумӕ гӕсгӕ, тӕккӕ ирондӕр ныхасы хъӕд кӕцы фыссӕгмӕ и, уӕд ӕвӕццӕгӕн схонин Айларты Измаилы ӕмӕ ныр Боситы Бароны дӕр. Боситы Барон ацы саст рӕхысы фыссы революцийы агъоммӕ ахуырмӕ куыд тынг тырныдтой адӕм, цы уӕззау уавӕрты цардысты. Арӕх фысджытӕ ӕгӕр лӕгъзӕй кӕм фӕфыссынц, цӕмӕй ивгъуыд дӕр хорзӕй равдисой, афтӕ нӕ кӕны барон, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн йӕхи цӕстӕй цы федта, йӕхӕдӕг цы бавзӕрста, уыцы хъуыддӕгты тыххӕй дзуры ӕмӕ адӕймаджы уырны, ӕцӕгӕйдӕр афтӕ кӕй уыд, уый тыххӕй. Уымӕ гӕсгӕ ацы роман бакӕсын хъӕуы нӕ ирон литературӕмӕ, ирон цардмӕ цымыдисаг чи кӕны, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр. Фӕлӕ уал фыццаг цитатӕ. Уӕддӕр кӕрӕдзимӕ куы фӕхъаугъа вӕййынц сӕ зӕххы гӕппӕлтыл, уӕд та сӕ ныфсдарӕн мӕсгуытӕм сгӕстытӕ кӕнынц. Хъаугъа, ӕвӕццӕгӕн, ам цы дзырдтӕ тӕккӕ дарддӕр дзурдзӕн, уыдонӕй тӕккӕ хуымӕтӕгдӕр у, зонгӕ дӕр ӕй бирӕтӕ кӕндзысты, фӕлӕ уӕддӕр нӕ арӕх айрох вӕййы. Дыууӕ адӕймаджы куы стох кӕнынц кӕрӕдзиимӕ, уӕд ӕй арӕхдӕр куыд хонӕм, фӕхыл сты. Ӕмӕ йӕ не сбӕлвырд кӕнӕм, куыд фӕхыл сты, ӕрмӕст дзырдӕй кӕрӕдзийы бафхӕрдтой, ӕви къухӕй дӕр бавнӕлдтой, ӕви хъӕбысӕй райдыдтой хӕцын, ацы фӕхуылыстӕн дарддӕр ӕмбарын кӕнын хъӕуы. Уый тыххӕй мӕ уайтагъд бӕрӕг нӕу. Афтӕмӕй ма ирон ӕвзаджы ис къорд ӕндӕр дзырды, кӕдон уайтагъд бамбарын кӕниккой хъуыддаг. Зӕгъӕм, фӕбыцӕу сты. Фӕбыцӕу фылдӕр амоны оцеан противостояние. Ӕр мын афтӕ куы зӕгъид, исчи фӕбыцӕу сты, уӕд ӕй ӕз нӕ бамбарин, мӕ кӕрӕдзи тымбыл къухтӕй фӕнадтой, нӕ? Цӕуылдӕр фӕбыцӕу сты. Ӕр фӕхыл сты та мын куы зӕгъай, уӕд гӕнӕн ис мӕ афтӕ хъуыды кӕнон, кӕрӕдзи дӕр абырстой. Ӕмӕ хъаугъа дӕр ахӕм хъӕздыгдӕр кӕнӕн дзырд у. Хъаугъа дӕр амоны дыууӕ адӕймаджы ныхмӕлӕуд, фӕлӕ фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, нысаниуӕг ссораимӕ. Хъаугъа ссора. Зӕгъӕм, ахӕм контекст дӕ фӕнды зӕгъын ацы дыууӕ адӕймаджы уырыссагау куыд зӕгъиккам, поссорились, уӕд растдӕр уыдзӕн афтӕ зӕгъын, фӕхъаугъа сты, хъаугъа сын рауади, поссорились. Уӕд иунӕг комдзаг дӕр лӕджы зӕрдӕ балгъӕд кӕнид. Ӕлгъӕд кӕнын дӕр ӕнӕхъуыстгонд дзырд нӕу, фӕлӕ дзы мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕ пайда кӕнӕм. Ам дзы куыд спайда кодта Боситы Барон, ам афыссы цавӕрдӕр сывӕллоны хъуыдытӕ, уый мӕсыджы цурты фӕцӕуы, сӕхи мӕсыг нӕу, ӕмӕ дзы мидӕгӕй мӕсыджы ауыгъд сты алыхуызон сойтӕ, фиутӕ, фӕхсынтӕ, дзидзатӕ ӕмӕ сывӕллонӕн та у тынг хормаг. Ӕмӕ афтӕ дзуры, ныр ӕз уӕхстыл мӕхицӕн уыцы фиуӕй куы бакӕнин, уӕд дзы иу комдзаг дӕр мӕ зӕрдӕ балгъӕд кӕнид. Ӕлгъӕд мах арӕхдӕр ӕмбарӕм, куыд цыма дӕ зӕрдӕ хӕссы, афтӕ, ома тӕснӕтӕ. Фӕлӕ ам лӕппу цӕмӕ бӕллы бахӕрынмӕ, уымӕй ӕвӕццӕгӕн афтӕ нӕ ахъуыды кӕндзӕн, хорошо бы меня затошнило. Не? Уый тыххӕй ма йӕ, йӕ растдӕр нысаниуӕг ӕлгъӕдӕн у пресыщение, ома цӕмӕйдӕр балгъӕдтӕн. Афтӕ тынг мӕ хъуыди, зӕгъӕм, цавӕрдӕр адджинаг, мӕ дзы уыйбӕрц бахордтон, мӕ дзы балгъӕдтӕн, ныр та мӕ хъӕуы борщ кӕнӕ ӕндӕр хъӕрхуыпп, ахӕм контексты дзы хъӕуы пайда кӕнын. Мӕ уымӕ гӕсгӕ зӕрдӕ хӕссын, кӕнӕ ма йын ис хъӕбӕрдӕр дзырд дӕр, ӕнӕрӕсугъддӕр, уомын ис ацы балгъӕдимӕ иу контекст, иу хъуыдиады спайда кӕнын, мӕ уый тавтологи нӕ уыдзӕн. Зӕгъӕм, ис афтӕ зӕгъӕн, уыйбӕрц дзы бахордтон мӕ дзы сӕлгъӕдтӕн, мӕ дзы дарддӕр куы хӕрон, уӕд мӕ зӕрдӕ хӕссын дӕр райдаид. Мӕ сӕ раст пайда кӕнын хъӕуы. Ӕлгъӕд кӕнын, пресыщаться, ӕлгъӕд пресыщение. Уый уыдис тымбылдзӕсгом, рӕстӕмбис ас, сауцӕст, мыдхуыз фистсӕр лӕппу. Цы амоны фистсӕр? Ам фосы куыст чи зоны, уӕлдайдӕр фысты хъуыддаг уый ӕмбары, фист цы у, уый. Фист у, уалдзӕгӕй фыстӕй цы сылвынынц, уый, уый хуыйнынц фист. Фӕлӕ ам фистсӕр цы амоны? Фылдӕр хатт фысджытӕ ацы фистсӕрӕй спайда кӕнынц искӕмӕн йӕ сӕрыхъуынтӕ ӕнӕфаст куы вӕййынц, афтӕ кӕрӕдзи ӕддӕг-мидӕг куы ауайынц, ӕнӕхсад, уӕд уый хуыйны фистсӕр. Фӕлӕ ма мӕнмӕ гӕсгӕ ӕндӕр нысаниуӕг дӕр ис. Ирон ӕвзаджы ис ахӕм дзырд къӕбӕлдзыг. Уырыссагау ӕй ис ратӕлмац кӕнын кӕд куыд кудрявый. Фӕлӕ ма сӕрыхъуынтӕн ахӕм къӕбӕлдзыггонд куы уой, уӕд ма сын ис ӕндӕр нысаниуӕг дӕр. Кудрявый нӕ, фӕлӕ уырыссагау кучерявый кӕй хонынц. Мӕнӕ зӕгъӕм, сау адӕммӕ ныр Америкӕйы негртӕ кӕй нал ис хонӕн, уыдонӕн арӕхдӕр сӕ сӕрыхъуын ахӕм кудрявый нӕ, фӕлӕ кучерявый вӕййы. Гыццыл хъӕбӕргонд сӕрыхъуын, ӕцӕгдӕр кӕмдӕр уалдзыгон фисты хуызон, ӕмӕ уыцы нысаниуӕджы дӕр дзы ис пайда кӕнӕн фистсӕрӕй. Калм йӕ хӕрф куыд феппары, афтӕ йыл хуры сыгъдӕй йӕ буары цъар сӕрд стыхсын райдыдта. Калм йӕ хӕрф куыд феппары, ӕрмӕст ацы хайӕ дӕр ис бамбарӕн, хӕрв цы у. Калм цы феппары, йӕ царм. Ӕмӕ ацы хӕрв амоны комкоммӕ калмы царм. Фӕлӕ ма йын ис иу хъӕздыгдӕр нысаниуӕг дӕр. Уый нӕ арӕхдӕр бахъӕуы тыххӕй ӕмӕ кӕлмытӕн ахсӕм, сӕ царммӕ дӕр нӕ ницы хъуыддаг и, кӕмдӕр кӕд исчи ахсы гӕнӕн ис, цӕмӕй йын йӕ марг райса. Фӕлӕ ма хӕрв амоны кӕсаджы ӕддаг цъар дӕр, чешуя цы хуыйны, уый. Ацы дзырд нӕ фылдӕр хатты бахъӕуы, тыххӕй ӕмӕ кӕсаг хӕргӕ дӕр кӕнӕм, тынг бирӕ адӕм кӕсаг ахсджытӕ дӕр сты, ӕмӕ комкоммӕ уыцы ӕддаг цъарӕй чешуяйӕ ис сурӕн хӕрв уыдзӕнис раст. Ӕмӕ цавӕрдӕр кӕсаг балхӕдтай, уӕд дӕ бон у афтӕ зӕгъын, кӕсаг тынг уарзын, фӕлӕ йӕ хӕрв сыгъдӕг кӕнын, уыдон тухитӕ сты. Фӕлӕ уый дӕр хуссары цъӕрхсойджын кӕрдӕгӕй йӕ фаг куы бахордта ӕмӕ куы бафсӕстис, уӕд ныххызт къӕмбыры бын аууонмӕ. Сӕгъы тыххӕй цӕуы кой, лӕппу фыййау цӕуы, ӕмӕ сӕгъ иннӕ фыстимӕ ривӕд нӕ кодта. Уый тыххӕй мӕ сӕгътӕ уарзынц арауай-бауай кӕнын, фӕлӕ дам фӕстагмӕ уӕддӕр къӕмбыры бынмӕ ныххызт. Къӕмбыр цы у? Хӕхты къӕмбыр амоны хохы кӕнӕ къӕдзӕхы ӕддӕмӕ рацӕугӕ хай. Выступ чи хуыйны уырыссагау, уый. Ӕмӕ уыцы выступ иронау у къӕмбыр. Фӕлӕ дзы ӕрмӕст альпинисттӕн нӕ уыдзӕн пайда ацы дзырд, кӕнӕ хохы цӕрджытӕн, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, махӕй хъауджыдӕр ныр дӕр ма зонынц, къӕмбыр цы у, фӕлӕ хуымӕтӕг царды мын о цӕстыл ма уайын кӕнут уырыссаг ӕвзаг. Уым дӕр выступ нӕ амоны ӕрмӕстдӕр къӕдзӕхы хай. Ис хӕдзары мигӕнӕнтӕй дӕр зӕгъӕн выступ. Къулӕй кӕм ракъӕмбыр агуыридур, уым сывӕрдта йӕ цырагъ. Ома ацы къӕмбырӕй ис хуымӕтӕг царды дӕр тынг уӕрӕх пайда кӕнын. Цыма стыр хъазуатдзинад ракодта хъулон цӕу, афтӕ та хъӕлзӕнгӕй араст ис фосы разӕй. Хъӕлзӕнг, мӕ хӕлар, хъӕлзӕнг фыццаг хатт фехъуыстон ӕмӕ ам кӕд дарддӕр уыцы ӕнӕхайыры кой цӕуы, уӕддӕр ӕй ис уӕрӕхдӕр цардмӕ дӕр рахӕссын хъӕлзӕнг амоны тонконогий, длинноногий. Ӕмӕ YouTube-ы манекенщицӕтӕм кӕсын чи уарзы, уый ацы хъӕлзӕнгӕй хъуамӕ пайда кӕна, йӕ бон у зӕгъын, ахӕм хъӕлзӕнг уыди уыцы колумбийаг рӕсугъд, мӕ мӕ цӕст рацӕйхаудысты. Комкоммӕ уыдӕттӕ чи нӕ уарзы, уый та Дзӕуджыхъӕуы уынгты дӕр куы арауай-бауай кӕна, уӕд иу ӕмӕ дыууӕ хъӕлзӕнг рӕсугъды не ссардзӕн. Фӕлӕ дзы комкоммӕ ис ахӕм бруталон контексты дӕр нӕ, фӕлӕ хуымӕтӕг цард дӕр пайда кӕны тыххӕй ӕмӕ хъӕлзӕнг, тонконогий, длинноногий бирӕ цӕмӕндӕрты пайда уыдзӕн, уый тыххӕй ӕмӕ раздӕр куыд федтам, афтӕмӕй цӕуӕн дӕр ис къӕхтӕ, стӕй комкоммӕ бирӕ цӕмӕндӕр ис къӕхтӕ. Зӕгъӕм, мӕ разы цы камерӕтӕ лӕууы ныр, уыдонӕн дӕр ис къӕхтӕ, ӕмӕ куы бахъӕуа, уӕд ацы хъӕлзӕнгӕй ис спайда кӕнын ӕппӕт ахӕм предметтӕн дӕр. Къӕвда дӕр фӕсабыр, фӕлӕ ахӕм мӕйдар уыдис, ӕмӕ цӕсты къух куы атъыстӕуыдаид, уӕд ӕй лӕг нӕ федтаид. Мӕйдар. Ӕмӕ контекст ӕнцондӕр у бамбарын, фӕлӕ мӕйдар фыццаг хатт чи хъусы, уый гӕнӕн ис ма афтӕ ахъуыды кӕна. Мӕйдар, ӕвӕццӕгӕн, мӕй йӕхи дары, ӕвӕццӕгӕн ӕй амоны цавӕрдӕр ирд ӕхсӕв, мӕй йӕ тых йӕ бонӕй куы фӕкӕсы, уӕд. Ӕмӕ фӕрӕдийдзӕн. Йӕ нысаниуӕг у комкоммӕ ӕндӕрхуызон мӕйдарӕн. Мӕйдар у мӕй цы ӕхсӕвты нӕ фӕкӕсы, тынг талынг, къух бакӕнӕн талынгӕй кӕм нӕ уа, ахӕм ӕхсӕв. Ӕмӕ дзы раст пайда кӕн, фӕлӕ ӕнӕмӕнг тынг хъӕуы талынг, талынг алыхуызӕттӕ вӕййы. Мӕйдар та амоны комкоммӕ, ӕппындӕр кӕм ницы зыны, ахӕм ӕхсӕв. Сывӕллӕттӕ раздӕр-иу уынгты къӕвдадонӕй култӕ чи кодта, уыдон дӕр никӕцӕйуал зындысты. Кул цы у, Ай дӕр у тынг хуымӕтӕг дзырд, нӕ ӕмбарын, куыд байрох и махӕй. Зӕгъӕм, хъӕууынгты куы рацӕуын цавӕрдӕр къӕвдаджын, уарынджын бон, уӕд дон куы ныббады, уӕд уыцы доны ныббадт уынгты махмӕ иуылдӕр хонынц цъымара кӕнӕ цъымаратӕ. Афтӕмӕй цъымара ирон ӕвзаг у болото кӕнӕ болотистая местность. Мӕнӕй зӕгъӕм, мӕ иу, иу ӕхсӕвмӕ уынгтӕ болотӕй агӕпп кодтой. Кӕмдӕр ӕнгӕстӕ дӕр вӕййынц хъӕууон уынгтӕ, фӕлӕ уӕддӕр уыдон уырыссагау лужи цы хонӕм, уыдон сты. Ӕмӕ комкоммӕ мын ацы дзырд кул у лужа. Фӕхонынц ма кул дӕр гыццыл цадгонд, пруд. Фӕлӕ цад дынджыр куы уа, уӕд ын комкоммӕ йӕ ном йӕхи у цад. Гыццылдӕр лужа, небольшой пруд хойынц кул. Мӕ раст пайда кӕнӕм не взагӕй, уый тыххӕй мӕ цъымара дӕр хорз у, фӕлӕ уӕддӕр кул, куыд дзӕбӕх цыбыр дзырд у, ӕмӕ дзы цӕуылнӕ пайда кӕнӕм. Нӕ уынгты та култӕ къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнӕнт ӕнӕмӕнг. Сауасӕстытӕ кӕмтты сӕхи бынноз ӕристой ӕмӕ цыма уӕлдӕфы ленк кодтой, уыйау кӕрӕдзийы фӕстӕ ӕнкъардӕй цыдысты хурыскӕсӕнырдӕм. Сау асӕстытӕ. Ам дӕр цавӕрдӕр диссаджы нысаниуӕг и, уый тыххӕй ма, зӕгъӕм, боныхъӕды прогнозмӕ чи хъуыста арӕх, уый зоны асӕст цы у. Уӕлдӕф у асӕст, республикӕйы уарзын. Арӕх фехъуыстам уыцы дзырдтӕ. Мӕнӕ ма афтӕ кӕсы, цыма асӕст у пасмурность. Пасмурно. Уый цӕгӕйдӕр раст у, фӕлӕ ма йын ис цавӕрдӕр ӕндӕр нысаниуӕг дӕр. Комкоммӕ ам цы дзуры Боситы барон, сау асӕстытӕ кӕмтты сӕхи бынноз ӕристой. Черные пасмурности, афтӕ нӕ загъта, асӕстмӕ амоны комкоммӕ облако дӕр. Кӕмдӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ фыццаг рауагъды дзырдтам ацы проблемӕйы тыххӕй. Уӕлӕрвты цы облакатӕ ленк кӕнынц, уыдон мах цӕмӕдӕр райдыдтам мигъ хонын. Мигъ та ныббады зӕххы сӕрмӕ. Мод загъта, уыцы облакатӕн кӕй ис ирон ӕвзаджы дзырд ӕврагъ. Боситы барон ма ноджыдӕр иу дзырд амоны – асӕст. Асӕст йӕ ӕвзаджы скондмӕ гӕсгӕ амоны ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хуызтӕ. Зӕгъӕм, асӕст номдары хуызӕн дзы куы пайда кӕнӕм, уӕд амоны облако. Фӕрсдзырды хуызӕн та облачно дӕр амоны. Дзырды хуыз нӕ ивы, уымӕ гӕсгӕ асӕстӕй ис пайда кӕнӕн ацы хуызы дӕр контекстмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ уыцы мӕгуыр мигъ ныууадзӕм мигъӕн, асӕстӕй ӕмӕ ӕврагъӕй та пайда кӕнӕм, кӕм сын ӕмбӕлы, уым. Ацы цалдӕр дӕнцӕджы Боситы Бароны саст рӕхысы тыххӕй фӕци нӕ радзырд, чи йӕ бакӕса, уымӕн кӕмдӕр йӕ зӕрдӕ дӕр фӕрисдзӕн, уый тыххӕй ӕмӕ Боситы Барон тынг хуызджынӕй ӕвдисы раздӕр ирон цард. Мӕ ӕз арӕхдӕр афтӕ дӕр ахъуыды кӕнын. Вӕййы цахӕм адӕммӕ райдайынц фыссын, мӕнӕ раздӕр куыд хорз уыдис, хӕхты цардмӕ куыд бӕллын, куыд ацӕуин, уым куыд фӕцӕрин. Ӕз та мӕ фыды мадӕй уый ацарди хӕхты, бирӕ цыдӕртӕ фехъуыстон, мӕ бадис кӕнын уыцы адӕмыл, кӕдӕм цӕуинаг дӕ, цы кусинаг дӕ. Ахӕм адӕймагӕн ӕз бауынаффӕ кӕнин мӕнӕ ацы саст рӕхыс бакӕсын. Куыд тухитӕ кодтой адӕм, комкоммӕ сабитӕ дӕр сӕхӕдӕг куыд бӕллыдысты ахуырадмӕ, нымайын, кӕсын сахуыр кӕнынмӕ. Ӕмӕ сын куыд не нтысти, мӕ уӕд зӕгъин, кӕд ма дарддӕр дӕ фӕнды ахӕм уавӕртӕм, уӕд тырыса дӕ къухты цӕугӕ кӕмӕ хӕлар. Кӕмӕ нӕ бантыса ацы чиныг гӕххӕттын хуызы ссарын, уымӕн бынӕй ныууадздзыстӕм ӕрвитӕн. Ис ӕй равгӕн электронон библиотекӕ Бӕрзӕфцӕгӕй мӕ ураджы бакӕсын электронон мигӕнӕнты. Ӕз та уал дын хӕрзбон зӕгъын, мӕ хӕлар, дзӕбӕх у.